Hujan disertai angin kencang, mengakibatkan dua pohon di pelataran parkir belakang Masjid Taqwa Kota Metro roboh pada Jumat petang. Akibatnya, tempat parkir mobil dan tempat istirahat pengurus masjid, beserta 3 sepeda motor milik jamaah masjid ringsek tertimpa. Sementara itu, Wakil Wali Kota Metro Johan meminta kepada pihak BPBD Kota Metro untuk membuat laporan secara lengkap terkait adanya ganti rugi atau tidak. Wali Kota Pairin yang akan memutuskan. Beruntung dalam kejadian tersebut tidak ada korban jiwa. Kerugian yang dialami pemilik sepeda motor diperkirakan mencapai belasan juta rupiah. Menyeluruh ini seperti apa? Dan ini jadi pelajaran. Tadi juga saya di Buper, kan masalah penanaman pohon. Pada saat itu saya juga ngomong, tolong nanam pohon gampang, tapi peliharanya, termasuk pohon-pohon banyak yang sudah rimbun, bukan masalah potong, tapi dipangkas. Kalau membayangkan ya potong, udah kejadian ini. Nah dari kejadian ini kita ambil ininya apa? Pelajarannya, ya. Mudah-mudahan tapi laporan itu gimana? Kebijakan apanya dari Pak Wali. Ya, loh kalau misalnya dulu nah ini itu nanti kita sasaran Pak Wali. Ya, karena itu ada pohonnya apa enggak kan saya juga nggak tahu. Ya, pasti ada perhatian untuk itulah. Wajar untuk membantu. Liputan Putra, Koresponden Cakra TV.